1994 шықәса рзы ииз Шамсидинов Рамзидин Вахиджон оглы идрыԥхьаӡалоит изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар аҭира хықәкыс иҟаҵаны хыԥхьаӡара рацәала амазаара, ахәара, алагаҩагара. Хыхь зыӡбахә ҳҳәаз атәылауаҩ Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа дааныркылеит имҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан. Иаанкылаз ахаҵа хаҭала иеимдараан идбалан 24 еилаҳәара илагаз ишкәакәаз амаҭәашьар згәылаԥсаз. Анаҩс иаанкылаз иганахьала изыцҵаз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан ишьақәыргылан иара Аԥсны аҵакыра дгьыл аҟны маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа ҳәа изышьҭоу рхархәарала арҩашьыгатә маҭәашьар шалаирҵәоз, насгьы иҳәеит урҭ ашьҭаҵарҭа ҭыԥқәа дырбара дшазыхиоу. Аҟәа Кәыдрытәи амҩаду аҟны аус зымуа аихамҩатә станциа Кьалашәыр иахьаҵанакуа Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа раларҵәара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа ирыԥшааит арҩашьыгатә маҭәашьар метадон згәылаԥсаз аилаҳәарақәа фба. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аусзуҩцәа реилыркаара инақәыршәаны иааизакны илгаз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон акапан иартәеит 14 грамм. Ари ирацәоу хыԥхьаӡараны иҟоуп. Атәылауаҩ Шамсидинов Аҟәа ақалақьтә ӡбарҭа ақәҵарала дырбаандаҩуп. Аԥсны аҳәынҭқарра ашьаустә закәанеидкыла апункт В ахԥатәи ахәҭа, 214-тәи ахәҭаҷ ала имҩаԥысуа ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша.